Яна тура эфирда біз Башқұртстанның атқаданған мәдениет қызметкері, танылған композитор, шағир, автор башқарусы Рамил Сурағұлдың юбилей кесәне әдірлік бара. 27 апрельда ижатташ достары менен зор тамаша ойыштырып ерусі музыкант бүгін біздің студиябызда қонақта. Қайырлы ерте, Рамил ағай. Қайырлы ерте. Не қалда әгі? Аллаға шүкір, егіттер көк. Яқшы. Біздің бұлыбызда, мұна Үфі Қазан араһы, һәм «Хош келдіңіз қонақтар» деген бұл китап, һәм компакт диск Рамил Сурағұлдыққа. Ошо бүләктәрді һізді кету мүмкінлігі бар достар. Харау ябай. Бүгін Рәсейді халықара донордар күні білділене. Харау ошының мұна бәйлі. Танылған композитор Рамил Сурағұл несі тапқыр донор болған? Үс вариант. Бір тапқыр, 7 тапқыр һәм 50 тапқыр. Үс варианттан бірін хайлағыз, бүләкті өзігізді кетегіз. Шәп бит Харау. Рамил ағай, һеҙҙең уҙған йыл ҙур юбилейығыҙ булды. Әле лә был юбилей йылы дауам итә тип әйтергә мөмкин, сөнки без миҙгел тип һанайбыҙ бит инде, ижади миҙгел тип. Һәм ошо юбилейығыҙ айҡанлы кисәл әҙерләйһегеҙ. Ошо хаҡта һөйләгеҙ әле. Менә без йыр шағирҙәре шулай бит инде. Күберәк безнең йырҙарыбыз үзебездән алдараҡ йөрөйҙәр. Менә беренсе йырҙарымды яҙғанға инде нисәмә йылдар, 2000 йылдар арағанда яҙылғайны беренсе йырҙарыбыз безнең. Улар уже менә 30 йыллап халыҡ араһында. Менә күрше хаҡы, Тәңре хаҡы, әйтмә һин ауыр һүҙ, моңдар ҡайтһын ауылға. Мин үҙем барып еткәнсе йырҙарым шунда ултыра уже табында. Уларҙы хатта халыҡ йырҙары тип тә әйтеүселәр бар. Аллаға шөкөр, йырҙарымда бәхетле, үземдә бәхетлемен. Мына әйткәндәй, моңдар ҡайтһын ауылға, Айдар Ғәлимовтың бұл 20 йәшлек сағыларында экранда күреп ултырабыҙ. Был ысынлап бик хит йырға әйләнде дияктә була, аны һәр бер ҡунаҡта аны йырлайҙар. Мына шундай, йыр хитҡа әйләнһен өсөн ниндәйерәк серегеҙ бар, нимәгә иғтибар итәһегеҙ? Менә күп китаптар уҡып, күп нидәр уҡып, халыҡтан айырылып, ниндәйҙер космический әйберҙәр яһарға кәрәкмәй. Халыҡ менән бергә булырға кәрәк. Халыҡтың йөрәген, хулышын тойоп йәшәһәң, был хиттар үзенән үзе туа. Эфир алдынан һөйләшкәндә, Рамил ағай, һеҙ әйттегеҙ, шиғырҙарҙы яҙырға кәрәкмәй, улар үҙҙәре килә тинегеҙ. Нисек ул? Ҡасан килә, ҡайҙан килә, ҡайһы ваҡытта? Менә мин бәләкәй саҡтан яҙа белмәгәндә, мин инде тоҡмаҡтар һөйләп йөрөнөм. Бүрәнәгә баштырып мине йырлаталар, 10 тин, 15 тин аҡсала бирәләр, беренсе гонорарҙар булғандар инде. Менә ул мин матур итеп һүрәттәр яһайым, менә яҙмышым шул булған, шағир булып киттем. Һәм тырышлыҡ кирәк бөтөн эштә лә. Һәм мин менә шиғырҙар үзенән үзе яҙыла. Ул нисектер һөнәргә, профессияға әүерелә йылдар үткәс. Ҡызығы өсөн әйтәм инде мин, менә бөтә кешегә лә шиғыр яҙыу процессын аңлатып булмай уны. Мин инде һөйләйем, аның бер нимәһе лә юҡ. Космостан файлдар менән мәйтәм төшә, мин яҙып ҡына өлгөрәм дип, үземде ябайлаштырам үземде кешемде. Беҙҙең әле тамашасы шылтыратып, нисендер өс варианттың береһен әле беҙгә кәрәклән һайлап ала алмайҙар. Бөгөн Рәсәйҙә донордар көнө билдәләнә. Шуңайҙан һорау, Рамил Сурағұл нисә тапҡыр үҙ ғүмерендә донор булғаны бар? 1 тапҡыр, 7 тапҡыр һәм 50 тапҡыр. Ошо өс варианттың береһен һайлағыҙ. Компакт диск һәм уның шиғырҙар йыйынтығы китап һеҙҙеке. Шулай уҡ саҡырыуығыҙ концертҡа 27 апрель йәштәр мәҙәниәт һарайында үтәсәк концертта. Ошо 3 бүләк. Беҙгә шылтыратыусы килеп тә әйтте, алло, һаумыһығыҙ. Алло, һаумыһығыҙ. Кем менән һөйләшәбеҙ? Гөлнур булам, Масангилтән. Һеҙҙең яуап? 50 тапҡыр донор булған. 50 тапҡыр, әгәр дә 40 тапҡыр донор булһа, ул абруйлы атҡаҙанған донор исемен йөрөтөрөнө. Әлеге атҡаҙанған исемен алмаған 50 тапҡыр түгел, 1 тапҡыр, 7 тапҡыр, мына ошо 2 варианттың береһен һайлайығыҙ һәм 3 бүләкте үҙегеҙҙе китәһегеҙ. Шылтыратығыҙ, сираттағы шылтыратыусыларҙы көтәбеҙ. Рамил, бер ултырып, ошо йырҙарығыҙҙы, шиғырҙар һанағанығыҙ бармы ул? Һанаған бар, 1000-дән артыҡ булып киткәндәр улар. Безнең Роберт Тимербаев менән генә 300-дән артык йыр язғанбыз, Резван Хакимов да 200-дән артык. Һәм күп композиторлар менән эшләнек. Һәм менә урынлы әйтергә теләйем шуныһын. Менә рәхмәт халҡыма, рәхмәт яҡташтарыма, ҡырмыҫҡалдарға, архангелдарға, шәхсән уларҙың главаларына. Улар мине аңлап, мине һәр саҡта ла ярҙам итеп торҙолар. Менә һин дөрөс яҙмағанһың, яҙма дип әйтһәләр, күңелем төшөп, без шағирҙәр, ижад кешеләре, бик эмоциональ кешеләрбез. Бәлки яҙмағанда булыр инек. Һеҙҙең Баймаҡта йәшәүсе тамашасы шылтырата. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ.
Хәерле иртә, һаумыһығыҙ? Һеҙҙең яуап? 7 тапҡыр тип уйлайым. Дөрөҫ. Фәридә ханым булды. 7 тапҡыр дөп дөрөҫ. Концертҡа ла билеты, китабы ла, компакт дискла һеҙҙеке ҡотлайбыҙ. Афарин. 27 апрель. Кемдәр һеҙҙең шатлыҡты уртаҡлашыр? 20 апрелдә бында бик күп кешеләр бөтәһен дә әйтәһе килә, әлбәттә, Фидан Гафаров, Фәнүәл Әхмәтов, Ажат Вахитов, ижади душтарым Гүзәл һәм Идрис Калимуллиндар, Ризван Хакимов, Фәнир Галимов, композитор, һәм башҡалар. Демәк, ошо һеҙҙең менән килеп, шатлығыҙҙы уртаҡлашып, һеҙҙең йырҙарығыҙҙы йырлап, кәйефһеҙҙе күтәрәсәктәр. Әлбәттә, минең кәйефтә түгел, безнең иң кәрәклебез ул тамашасыбыз, ул безде күтәрә, ул безде аңлай. Оларҙың йөрәгендә безнең йырҙарыбыз, ижадыбыз ҡайтауаз таба икән, без иң бәхетле кешеләр инде. Һеҙ үҙегеҙ клиптар төшөрә башлаған, нисә бер 4 булып киттеме? 5-нче төшөрөлөп ята, менә быныһы ла ҡыҙыҡ булды. Менә талант ияләре безнең Башҡортостанда күптәр. Шағирҙар күп, композиторҙар күп. Күп ваҡыт безнең менә бындай һүҙ бар. Мәскәүҙәргә, башҡа ҡалаларға китеп күтәрелделәр. Без күтәрелмәйбез. Без Урал тауҙарынан төшәбез донъяға. Һәм клип төшөрөү тигәндән менә әле күрәбеҙ ул экранда, ҡурайҙа ла һыҙҙырағыҙ. Был бик матур йыр килеп сыҡты. Өфө-Ҡазан арасы дуслыҡ темаһы, был мәңгелек тема. Мин теләйем, менә быйыл безнең матур ғаилә йылы бара. Мин халыҡтар арасында дуслыҡ теләр инем. Халыҡтар арасында дуслыҡ. Һәм иң кәрәге ғаилә йылында гына түгел, һәр ваҡытта да ғаиләдә дус булайыҡ, туғандарыбыз белән дус булайыҡ. Яҡын һәм йыраҡ туған ул юҡ, ул йөрәктәге туған бар һәр саҡта ла. Менә әле экранда һеҙҙең фото-һүрәтте ҡарап ултырған тамашасы шылтырата. Рәмил Сурағол Урамбул ҡайһы районда ул? Ул минең туған ауылымда Иске Оҡташта һәм Прибельский поселогында ул менә ҡуйыртылған һөтө бар. Уның бик данлыҡлы, бик матур ауыл. Һәм дә шушы сгущенка һәм матур ҡырмыҫҡал икмәгендә үсеп, насар шағир булып булмай. Һеҙҙең ижадтың уңышының серен хәҙер белдек инде. Сгущенка һәм тәмле икмәк. Юбилейлы йылдарығыҙ артымында дауам итә. Мөбәрәк булһын һәм 27 апрель Йәштәр мәҙәниәт һарайында тамашасыларығыҙҙы гөр килтереп бергә байрам итергә. Без бәхетлебез, сезнең тапшырыу белән башлайбыз көнөбөҙҙө. Һәм яҡты ҡояш белән башлайбыз. Рәхмәт килгәнегеҙ. Студиябыҙҙа ҡунаҡта Башҡортостан атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, танылған композитор, шағир, автор башҡарыусы Рәмил Сурағол булды. Уңышлы көн. Әлегә һүҙ яңылыҡтар хеҙмәтенән коллегаларға беҙҙән айырылмағыҙ.